Nyob zoo txhua peb tsoom phooj ywg txhua tus mus txhua tus kwv tij neej tsaa, cov nam cov txwv, cov nkauj cov muam na, nyob zoo na. Tag kis sawv ntxov tshav ntuj tuaj ci nplag txhua saum tej qhuab hab. Kuv yuav tso zaj no tuaj yaa plaws txhua saum huab saum cua rau txhua me txhua tus na yom. Ces peb Hmoob txhoj ntsuab ces yog ntau ntau yam. Nyob zoo tshav ntuj quas lug li no na, tag kis sawv ntxov nub naj zoo sab kws kuv tso tuaj tawm huv YouTube no, tuaj tso peb tuaj kem tshuaj tuaj saib tshuaj kis na. Muaj ntau tus tog tog xwb tab sis kuv tsis khoom li. Ces hnub no kuv ho khoom kuv coj peb tuaj saib na. Ces tus tshuaj no nws qhov kws swv no mas kuj zoo kawg nkaus. Tus hum mas, tus hum nws kuj zoo kawg nkaus tab sis tus hum nws kuj tsis zoo. Tus tshuaj no peb Hmoob txhoj ntsuab ces muaj has luag tij laug has tas, yog paub tshuaj ces nyob ntawm kwv taw hab nyob ntawm tog tsev. Tsis paub tshuaj ces mus ntshav peb hnub kiv no ne. Ho yog yus kem tau tej nuav no yus kuj tsis poob nyiaj, tiam sis yog kuj kem tsis tau yus tsis paub no ces qhov me me los yuav tsum poob nyiaj, yuav tsum mus thawj luag, tsum mus thov luag ne. Peb cov nam cov txwv, cov kwv cov tij, cov tub cov ntxhais na, mej tsis xyum cov no ces mej qhov me me los mej yuav tsum mus thawj luag xwb ne. Peb nkim peb siv lub sij hawm lug kawm lug xyum naj nub nim no tam sab maim no, nws muaj ntau ntau li rau huv nim no, ces tsis yuav mej them nyiaj mus kawm ne. Mej them zog mus saib, them zog mus qheb saib xwb ces twb tau lawm, tsis yuav mej them nyiaj mus kawm ne. Thaum kuv has li ntawd los kuv them poob ib teg nyiaj mus kawm ne, ces kuv li has li ntawd os. Koj mus kawm mas koj poob nyiaj los lawv qha koj ne. Tsis poob nyiaj lawv tsis qha yus li os, cov kws tshuaj tsis qha yus li os. Paub paub los paub tub qha tsis taag ne. Twb tsis has teb teb ntawm ze ze ntawm yus los paub tub qha tsis taag ne. Yus tus tsheb tsheb ze ze los paub tub qha tsis taag ne. Nws qha nws txawm zais ib txha hab ne. Tab sis kuv tsis zoo li ntawd, kuv paub tus twg kuv qha taag taag. Tus tshuaj no nws kuj zoo rua peb txhua txhua tus na. Tus no na yom, tus no yog ib tug ntoo na. Tus no peb hu ntoo qaub no yom. Tus ntoo qaub no mas loj kawg na, tus no mas lawv coj txiav ua vaaj ua tsev ne. Luaj lub khaub vaab lossis luaj lub ob tug peb tug txiv neej yawg puag los muaj. Tab tus no kuv muab txiav los no ne, kuv txiav ntawm no los ne. Muaj ntsaum nees kawg, ntsaum dlaaj na, ntsaum dlaaj ntau kawg. Muab txiav los ntawm no. Tus no nws muaj txaj ntxwv heev kawg li. Tus no nws mej saib thaum pib mus rau thaum xaus mej li paub. Yog tus kws paub lawm no thov ua tsaug ntau. Yog tus tsis paub no los ho nqis lug xyaum nqis lug kawm na. Tus no nws tus kaab mob zoo li cas? Cov neeg kws qawj qawj qhov ncauj na yom, cov neeg kws mob lub qhov ncauj tawm, lawv tsis tau hu tawm, peb los hu tawm, tab sis noj mov los noj tsis tau li, ua tsis tau neej nyob li. Ho koj, nws kuj noj mov los hauv dlej los tsis loj, qawj qeeg li lub qhov ncauj na, dlawb vog lossis liab vog li. Cov dlawb vog mas kuj mob tsis heev os, tab sis cov liab vog mas mob ntsais ntsuv na, ntsais ntsais heev li na. Ces tus no kuj zoo hab na. Tus no yog kuj, cov txoj ntsha haum no mas kuj zoo thiab. Tus no nws kuj paab tau kawg nkaus li. Tus no nws yog tus hu ntoo qaub no tus no. Thaum ntsuag mos mos liab liab mas nws liab ploog li os, cov nplooj liab liab mos mos li tus no. Noj txaus ua cas li na, kuv tev kuv noj xwb ne. Ib txhais tes tsom, ib txhais tes kua, ib txhais tes tev xwb na. Tsis muaj tes ob txhais tes ua tsis tau li. Ua li no ne, kwv tij na, nws qaub qaub xim xim, ces koj noj mus nws kuj pab tau. Tus kws haum koj muab noj koj muab npuav rau qhov kws tawm tawm na, zoo tus nplais los sis tus lub qhov ncauj na, koj noj ces koj muab npuav rau ntawd, ces nws kuj haum tus cov no. Cov kua xim xim na, cov kua xim xim no nws kuj mus tsau rau ntawd ces rau qhov nqaij ntawd dlawb lawm, ces nws kuj ua ha kuj laug zog ces nws kuj tsis mob. Ces tus kws hum mas kuj ua li ntawd. Tab sis yog qhov ncauj tawm no mas kuv ntseeg sab tas tsis yog ib leeg tsis tas hum tag tus ne. Kuv twb mob ntau lub ntau zaus kuv twb sim ntau qhov ne. Tus no kuv kuj tsis hum thiab. Kuv hum mas tej zaum mas kuv hum tus noj kua txob hum xwb na. Qee zaus mas yus mob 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 no lawv tias kua txob ntxim kawg no tab sis yog mob mob tas koj ua tas noj hlo ib qhov kua txob ntxim ntxim li mus ntxim hlo cov kua lub qhov tshab no mas, lub qhov nqaj qawj liab liab ntawd no mas nws ntxim mob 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 ntxim ntxim tib plas mas yus noj tau mob. Yog hauv daum dej os, ces tej zaum no noj tag nrho ib ob zaug ces kuj zoo hlo lawm hab. Kuv kheev hum li ntawd. Cov kua txob na, cov kua ntxim na, cov ntawd kuj pab tau tej tug hab. Tab ho yog muaj tej tug no tsis haum tus no ne, tej tug ho haum tus no ne, ntau ntau tus. Peb tshuaj ntsuab Hmoob ces yog li no, ces peb kuj, tus tsis paub no kuj xyaum tus no mus pab zaum puav yus ho muaj na. Peb ua neej nyob rau lub nplaj teb no ces peb kab mob kuj ntau ntau li, peb nyob ntsug kab mob ces kuj ntau ntau heev li. Ces koj mob qhov no kuv mob qhov tod, ntau kawg li kab mob. Nws tsis tas yus ua neej nyob rau lub nplaj teb no nws yuav zoo tag tag na. Nws pua feem pua, 90% mas, 100% mas ntshe 70% mob li ntau los, 30% li tsis mob xwb. Mob ntau kawg. Cov qhov ncauj no mas kuj mob ntau kawg li os, nws kuj tsis yog tsis mob. Mej saib zoo zoo tus na, tus no lub ntxwm laj laj no ne, lub ntxwm laj laj li no ces mej muab, yog mej tsis tev noj no ces mej hle lub ntxwm mos mos no na. Lub ntxwm mos mos no coj lus ntsuas npuav rau lub qhov ncauj na yom. Noj noj ntsuav ntsuav lub qhov ncauj uas nws xim xim lub qhov ncauj ces nws kuj ua tau cov qhov nqaij ntawd, nws cov dlawb dlawb, cov kua dlawb dlawb xim xim no mus laag rau cov qhov nqaij ntawd ces lub qhov nqaij dlawb lawm ces nws kuj laug ces nws kuj tsis mob lawm os. Ces ua li ntawd, kuv coj peb saib li no, cov no yuav zaj plawg saum huab cua tuaj rau mej na, txhua txhua tus phooj ywg, yus xaav saib xaav xyaum na. Cov mej paub tus no lwm lwm yam no ho qha kuv hab, kuv tsuas paub ib yam li no xwb. Tus no nws kuj pab tau kawg nkaus li. Ho nyob tham kuv luaj kuv ua hauj lwm tas kuv tseem txhob mus tsom ib tug rau peb saib thiab. Tseem tsom ib tug saib ces no muaj tab sis kuv pum xyov tias ntsaag qhov kwj los sis pem qhov kwj kuj muaj ib tug thiab ces kuv li coj peb mus saib lwm tus. Tus ntawd twb yuav kuj yog qhov ncauj tawm thiab, hab nws ua zoo lwm yam thiab ces peb li mam saib ntxiv na. Mej saib tus no, xyaum tus no, tus kws tsis paub no xyaum, tus paub no los ua txhob tsaug ntau txhob saib na, saib ua teeb meem rau mej na. Li no, saib zoo li txhob paub na, tus no ntoo qaub, tus ntoo loj loj, yog loj loj no mas mej txav no mas, mej txiav no mas kuj tawm tawm ntshaav li os. Tawm pem ntshaav li tus tawv, tus tawv tuab tuab ces pem pem ntshaav tab sis me me li no ces nws kuj tsis tawm li. Nws mos mos li no ces nws kuj tsis tawm, txav no kuj tsis tawm tab sis tus laus laus tawv tuab tuab no mas, mej txiav no mas tawm tawm ntshaav, ho tus ntoo loj loj no mej phua hauv no mas kuj liab liab hab, tus ntoo nws kuj tsis dlawb li. Lawv kuj kev kev los txiv mas liab ploog tiag lauj. Peb saib li no na, nyob zoo txhua txhua tus phooj ywg, lwm zaug peb ho saib lwm zaj ntxiv na. Nyob zoo na.